Kyra, babay na lola. Bye-bye! Sakay na sila airplane. Ayun, papasok lang nila yung gamit nila. Ayun yung gamit lang nila dyan. Ayun na, Kyra na si Lolo. Lolo, ayun na si Lolo, babay. Babay na. Babay na Lola, babay Lola. Ay na, babay Lola. Ay na, Kyra, babay Lola. Ay, sorry po. Sorry po. Tawag mo sila. Tawag mo sila.